mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules. Petsa 21 po, mga tugang sa bulan kan Setyembre taon 2022. Kamiliwatan sa inyong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Ayan maray na pagkapon sa imo partner. Petsa 21 ngunyan kan Setyembre, 50 years ago. 50 years ago. Martial law. Ayan. Buhay ka na kayan, partner? Dayman. Nabasa ko lang subago sa mga bareta, tanong ko. Kaya may mga kuraho subago. Never again. Igwaman sa ibong na grupo, let's move on. Let's move on. Ay, yung pinaka-importante, partner, move on. Mag-move on. Kita nga ning mas magian partner sa pagbuhay-buhay. Partner, ngunyan, Miyerkules, tabang medical kita ngunyan na pagkahapon, duwang istorya nin pagtaonin pag-asa, asin pagtaoning tabang, an ihahatod ta ngunyan na aldaw. Digdi lang yan sa programang padagos na nagtatabang sa mga Bicolano, dara sa karayang buot ni Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, and syempre, kan ako Bicol Party List, katabang na. Kasurog pa, partner, ano ang impression mo pag nadangog mo, partner, anhelang na stage 5 chronic kidney disease? Stage 5. Una stage ko nga 5. Stage 4 lang yan. Stage 5, partner. Una ko kaya, stage 4 pa lang, rimati na. Tudas na. So pag stage 5, mas malala, partner. Gusto sabihin, pag stage 5, medyo mas matindi na yan. So yan, partner, anhelang kaniya hatod tungo niya na partner na pagkahapon. Alagad, paano, partner, apuera sa kidney disease, igwa pa kihelang sa puso? Ay, grabe, komplikado ng marami. Siyempre, mas malala yan, partner, na mamatayan. Mas problemado, partner, ang sarong kapamilya. Yan, partner, ang kondisyon kang nanay na nabistokan sa tuyang tabang medical team digdi sa syudad ning Legazpi. Tulos man na natauanin pinansyal na ayuda sa tabang kan ako Bicol Party List. Ngani mas maaraman ta, partner, at bilog na detalye kan storya bit-bit ni Aika Ferry. Patanaw-tanaw na lamang sa gilid ng kalsada at tila ba malalim ang iniisip. Siya ang 51 taong gulang na nanay na si Nelia Aringo ng Humapon, Legazpi City. Kwento niya, dahilan ng kanyang malalim na iniisip ay kung papaano niya maitatawid ang kanyang gamutan. Mayroon siyang sakit na stage 5 chronic kidney disease at sakit sa puso. Taong 2021, nung magsimula ang kanyang sakit. Noong una, isiniwalang bahala niya lamang ang kanyang mga naramdaman tulad ng pananakit at pangingirot ng kanyang likod at tiyan. Kinalaunan ay lumala ito at dito na siya nagpakonsulta sa doktor. Sa ngayon, 2 beses sa isang linggo ang kanyang dialysis. Dahil sa kanyang sakit, ay hindi na rin siya makapagtrabaho ng maayos. Pansamantala rin muna siyang nakikitira sa kanyang kapatid. Siyempre po, mga makulog, tapos may hilang pa ako sa, sa puso. Kaya, di naman pwede magtrabaho na mag-abas. Okay, di na lang akong, digdi na, po ako digdi na kay Roystar Kaimad sa tugang ko po. Aminado siyang masakit na makitang hindi niya naibibigay ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Sa kabila nito, nilalakasan na lamang niya ang kanyang loob na balang araw ay gagaling siya. Walang kaalam-alam si Nanay Nelia na mayroon kaming hatid na tulong pinansyal sa kanya upang matugunan ang kanyang pagpapadialysis sa pamamagitan ng Action Ko Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico. Inabot namin ang cash assistance at food packs. Salamat po sa tabang na naitaon nindo po. Mainumbalik ang saya at mabigyan ng pag-asa. Yan ang misyon ng Action Ko Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico sa mga tulad ni Nanay Nelia na sinubok ng karamdaman. Yun, partner. Yan, partner. Isang nanay na sinubok ng karamdaman. Sinubok ng karamdaman at saka talagang medyo, syempre, apektadong maray. Dahil niya na itatao so serbisyo niya sa mga kapamilya niya, pati na sa... Syempre, partner. Apektado, ta syempre may kamatayan. Alagad, dakulaon ang pasasalamat dahil
Uramismo, hinatod kan Ako Bicol ang katabangan partner. Ayan. Diyan mo mailing partner nan Ako Bicol partner sa anuman na aspeto yaon pirmian pagtabang. Correct. Sa tuyang pagbabalik action partner saro na naman na nanay na natabangan kan sa tuyang programa. Partner dire-diretso sa tuyang pagatod nin pag-asa sintabang. Sige partner. Pirming nagdadangog sa Radyo Uragon ang Astillero Budak Golondrina family. Ayan may pigpapabati partner. Happy birthday databi kay Ryan Golondrina kang Maroroy Daragalbay. Ayan, happy birthday. Sa mga nag-celebrar kan birthdays today, happy birthday man sa Indo partner. Nanay na naman partner, sarong nanay naman ang nahatudanin matabang kan Ako Bicol Party List partner. Nanay na naoperahan sa gallstone ang natabangan kan sa tuyang programa. Syempre partner, sabi ko nga ni, isa tabang man kan Ako Bicol Party List. Aramon tan bilog na storya kayan sa storya ni Aika Ferry. Patuloy sa pagpapagaling ang 52 taong gulang na ilaw ng tahanan sa Malilipot, Albay na si Isabel Belen. Ito ay matapos ang kanyang operasyon sa gallstone noong buwan ng Marso. Sabi niya, taong 2021 nang maramdaman ang madalas na pananakit at pangingirot ng kanyang tiyan. Hanggang sa lumala ito ay dito niya na napag-alaman na siya ay may gallstones. Sa ngayon, kita pa ang bakas ng operasyon. Isa sa nagpapahirap sa kanya sa araw-araw ay ang catheter na nakasabit sa kanyang katawan. Iniingatan niya din ito upang masiguro na hindi ito matanggal. Dahil dito, nahinto sa pagtatrabaho si Nanay Isabel. Payo rin sa kanya ng doktor na iwasan ang mabibigat na gawain sa loob ng bahay. Kaya naman, madalas lang itong nakaupo o di naman kaya ay nakahiga. Dagdag pa niya, bilang isang ina, masakit para sa kanya na hindi niya magampanan ang tungkulin sa loob ng bahay. Pisilon po na maray, miski po araw ka ini, face to face na po ang klase. Miski po pamasahe kan aki mi, nasasakitan po kay magdisponer. Wara-wara pa ang trabaho kang agum ko. Sa kaday man po ako pwede para alas aki magabat. Ang naglalaba na po nga ni si aki ko. Pag wala si papa niya, iyon na naglalaba. Isa sa kinakaharap niyang problema kung saan kukuha ng panggastos dahil may mga gamot din itong iniinom. Dahil sa kawalan ng hanap buhay, aminadong kapos sila sa budget. Agad na natugunan ng programang Action Ko Tabang Oramismo at Ako Bicol Party List ang medikal na pangangailangan ni Nanay Isabel. Inabot din namin ang food packs. Ay, dakulaon pong salamat sa mga nagtarabang po sa ako, lalong-lalo na po ang Ako Bicol Party List. Dakulaon pong salamat, nakatabang po yan na marahay. Lalo po sa pagpa-ultrasound ko kahit po kang dakulaon pong salamat talaga. Ang mga ilaw ng tahanan na sinubok ng karamdaman ang isa sa mga binibigyang halaga ng programang Action Ko Tabang Oramismo dahil naniniwala si Congressman Saldico na ang isang pamilya na may masiglang ina ay isang masayang pamilya. Partner. Ang isang pamilya na may masiglang ina ay masayang pamilya. Partner, dakulaon na tabang sa Ako Bicol, tadakulang tabang talaga. Ayan. An sa indang ipinagpapalala. Pag sinabi mong dakula, partner, dakulon na aspeto, pwedeng i-express iyan. Napamatian and na-realisar kaya partner kan mga taong ini na naduduman kang action ko, kang tabang oramismo. So, tunay na presensya kan pagtabang. Correct. Nang paghuna ninda medyo dipisilo ng maray. Grabe na alagad pag nag-abot sa Ako Bicol, daw puro paano nagiginhawahan sina partner. Correct yan, partner. Nagkakaibasin ki paglaom pag-asa na igwa palan. Igwa palan. Kaya. And aside kay yan, partner, na igwa palan, dumaninda na ihiling ang importansya kan buhay. Nabubuhayan sinda ning buot. Natatawan sinda ning panibagong pag-asa. Correct, partner. And diyan man ang mga pasasalamat na iyan, arog kan pigsasabi ta dati pa, na ang mga lingwahe o termino nin pasasalamat, yan ang nagiging inspirasyon ni Congressman Saldico, ni Congressman Jill Bungalon, kan bilog na Ako Bicol Action Co Center and kan Tabang Oramismo. Correct. Para ipadagos ang programa. Simple thanks, partner. Yes. Will do. Iyan, partner, ang nakakaduga dagdag, tanganing mas maigusan, mas dakul partner, ang
Ano ang pag-apod kayo, partner? Ispuersos na Yes. idudugang kan sa tuyang kongresista, partner. Tanganing mas pangmapalawig, mas pangmapahiwas ang pagtabang sa tuyang mga Mapatalubo ang kababayan pagtabang. niyan. Correct and tumpak, partner. Tumpak!